zoo na cov phooj ywg na. Hnub no ces nqa noog tuaj rau peb phooj ywg puag pem no, nqa tuaj txog na, phooj ywg Nyab Laj na. Pob tawb zoo nkauj kawg li, kaw tau noog nyob tau npe li tau las ntag. Ib cov noog dawb paug zoo nkauj. Ib pliag tus txiv ntxawm tseem nqa yim tus thiab, kuv pem tau tus txiv ntxawm los mam nqa los tso rau peb saib txuas ntxiv na. No kuv cov xwb, cov hnub 19 ntawd na. Laib plaub tus lau ib, ob tug poj rau tus tab sis mas ib tug lau ces dam ceg tsis nqa tuaj na, muab ua cia nyob nram tsev, thiab poj ces nqa tuaj, nqa peb tug lau tuaj xwb. Saib me nyuam noog sab hwb na cov phooj ywg na. Tus ntawm no yog tus uas me nyuam lau na, tus pob tawb no. Pob ntseg mas dawb tau zoo nkauj tiag tiag thiab ntag. Tus no yog tus nyuam poj na, kuv muab nqa cuab ces muab tso zaum ntawm pas. Ntawm no yog kuv tus lau nquab, lau kauj tawg na. No yog tus nyuam poj noog na. Los saib ua ke saib ua si na cov phooj ywg na. Saib tiag tiag li. Tus lau nquab ntawm no nyuam qhuav cuab dab tsi ntev na, noog me nyuam thiab kuj txawj txawj qua thiab tias tau qua nyob ntawm tsev xwb, rau qhov yus yog ib tug neeg nyiam thiab ces yus tau saib tej ua si xwb na cov phooj ywg na. Los saib ua ke na. Zoo nkauj tas li na, mam fiab lub pob tawb kom zoo rau. Qhov ntawm no na yom, qhov ntawm no ces kuv mus pem Nyab Laj no mus txog tsev, los yog tias los txog tsev yom, ces kuv kuj nqa lawv lub pob tawb, los yog tias phooj ywg Nyab Laj kuj muab lawv lub pob tawb no rau kuv nqa los rau kuv ob tug noog me nyuam no thiab yom. Tus noog, noog laus na, tus uas nyob tus pas hauv thaaj qis rau hauv na, poj noog laus cia uas nws nyob tau nqa mus cuab muab cov tso nrog kom txawj noj qhauv na yom. Ob tug me nyuam ces muab tso no, yog tias nqa mus cuab ces yus ho uas ntes hauv no xwb, cia pob tawb dav dav no rau nws nyob thiaj zoo nkauj plaub tis plaub tw thiaj li tsis dam na. Muab thaaj rau pob tawb tshiab no ces nws tsis swm ces dhia ob peb nkaug tawb peb teg ces qoos ntsws kuj to me ntsis na. Tiam sis kab tis nyaj ib hnub xwb zoo los zoo no xwb, tsis ua cas li. Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj cov ywg na. Hnub no dab laug tuaj mus yos hav zoov, pom tsob txiv faj khaum nyob ntawm no siab siab puag saum no, me nyuam daum mas quaj cib cib lej saud. Ces wb uas npaj ntov ntoo ntawm no rau tsob no na yom. Tsob no kuj tuaj mus rau puag hauv tsob qab vaj khaum puag saum ub, wb mus nyob puag saud, tua noog puag saum tsob vaj khaum, tsob puag saum uas kawg nkaus nkaus ib nta ntuj saum no. Nce qhov no los puag saum no thaiv thaam siab tiag tiag. Nce hauv no pais, thaiv thaam maj mam maj mam thaiv ntawd ces twb yuav nto saud ntag. Thaiv ntawd puag saum nce nyob puag nrad na, soj qab caum saib wb mus seb. Ho plab tua noog cas kuj muaj nquab ntsuab muaj me nyuam daum chaw qis coob kawg li thiab na. Txiv tshuam ncw kawg nkaus li, nquab ntsuab nquab av coob kawg na. Tej ke mus sib caum nce mus lawm puag saud seb puas muaj noog li cas na. Cov quaj quaj puag saud yog me nyuam daum ntag. Noj txiv ya nplog ntiaj npaum dab tsi na. Nquab nrad, noog dab tsi loj loj thiab dab nyiaj. Noog coob kawg, noog tus coob tau li xwb, ya nplog ntiaj yog. Tuaj phov kawg no tshaib plab ya npaum dab tsi los xwb dab nyiaj. Ya poog tshaw yog daum ntag. Ib co noog dub dub loj loj thiab. Dab laug nce puag saud lawm ploj qab ntais na, nqa pob hlua no pes khi tuam chaw puag saud na. Ua ke mus nej cov phooj ywg na. Qhov ntawm no na cov phooj ywg na, qhov ntawm no ces twb yog hais tias nce nyob puag saum chaw siab siab ze ze vaj khaum saum no, tuaj puag saum no yas rov qab rau puag hauv na, tob tas zog li qhov no hauv ntshe laj dav li ntawd, hais qhov tsis muaj ntshe nyob rau ntawm 50 mev tej ntawd na. Muaj qab qaa thiab qhov no puag hauv na, tuaj puag saum ntsis ntoo no thaij nqis rov qab puag hauv na, qhov no nyob siab tas zog li na. Tuaj puag saum no thaij mus rau tej uas cov ntoo thiaj li qis qis yeej pom tag nrho puag no hauv cov ntsis xwb na. Twb pav chaw tej tag na cov phooj ywg na. Muab yam yam li no rau peb tau saib na. Cov hlua no pav nce tej no tuaj pais xwb na. Txaus thiab tas tas li, nce tej no puag hauv lam li lam xwb na. Nqis los txog hauv av hauv no na, tam sim no tuaj lawm ib niag noog taub qhov av, yuag tas npaum li yom. Txaij, koj twb rau ib niag thiab tshuav niag kuv tuaj. Plaub niag nkaus, peb yom. Koj niag twb tsis yog daus ne yom. Tus no tsis yog nqua. Ntawm no cov phooj ywg, tuaj nag hmo thiab tag kis no thiab ces nag hmo wb tuaj tsaus ntuj lawm tuaj lawm. Noog tej ntau kawg na, kaum tawm tus kuj tsis ntau npaum cas thiab. Pub daum no yog nqua na, nqua ntsuab, ob tug nqua ntsuab me, yog daum uas tsis daum, tus no yog me nyuam hluas nkauj me kuj muaj ib tej yam noog txawv txawv no tsis tau pom dua thiab. Nws zoo nkaus li cov hluas nkauj lawv yuag hais lus tab hais tus me me luaj tus diab. Ces no me nyuam daum soob na, daum chaw qis, diab reg. Ib pawg no coj mus ua noj mas qab heev li. Yog tus nas, ib tug nas thiab tsis nco qab thiab no na. Nas hooj twm liab teb chaws no. Yog thwb liaj thwb pem peb hma ne nyiam. Liaj thwb liaj voj los. Thwb pem peb los. Ko tw twb liab tsawv thiab no yog. Ib nyuag txawv kawg me peb xim plaub. Saib no xwb, hnub tshiab mam rov qab mus yos dua cov phooj ywg. Tam sim no ces npaj los rau taws yog dob noog ua su noj na cov phooj ywg na. Tshaib plab kawg nkaus li, los txog tsev, tua li tej noog, tus daj tus ntsuab no.